Tini kok borok sal no rugui nai tongnai joto ani takhuk bukhuk akra chakra nang khani hamjakmung tai khulumung yaparo kok borok no song chini amani kok hino hasti sarkar kok borok no sarkari bhasha hisabe স্বীকৃতি rikha school college university joto jaga puri jagi tongo phurung jagi tongo kok borok tai bo bini hamkrai dorkar development dorkar aboni bagai chini hasti sarkar onek iya priseka central government bo CBSE rogo inclusion khai rikha kok borok subject no tai hasti sarkar bo bibhinno school rogo abono puri jagi tongo university rogo to roman horab ba kok borok ni bagai roman horab bungnai na devanagari na bangla abonti bitor gongi mano kintu ani kobung mung tongnai je jara sui mano jara sui kurung suina darkar next generation ni bagai chini literature chang aserina nangnai ebong next generation ni bagai kalangna nangnai to haini bagai nang jara nai tongnai jotona ang koinang sungo je omonoti horabnoti bitorko sang thangai bulai toklai ni jerani bisingo walai ngyawi sang kok borno bahage development khaiman jara sui kurungno bahage te honorarium diman bahai klai te chorcha ni scope chung diman omonti mawan sungnai joto sung milui যখন samung tangnai chini next generation of decide khlainai je bo skip by bosinani comfort feel khlai to tabok no sung skip no ti bulai tanghain ke aw kono din bin development ngla thabi donai tabon bagi nang koina musungo kok borok salo je sung aboni sakao kawai sung kok borok ni bikas development bagi wachana nangai jotona hambai